Amuyo kadi nga awan ti dua a tawo iti lubong uray ti agsingin nga eksakto wen agpada ti fingerprints da. Apay nga ta? Amuan iti report ni Dayan Monica Tukay. Mausar ti marka ti fingerprints para iti pakabigbigan ken seguridad ti maysa a tao. Kaput a tunggal tao, kat addaan iti unique wenno na idumduma a patterns ti ridge ken swirls ti dakulap ken tunggal fingerprint ti ramay. Mangtulong daytoy ang mga result kadagiti krimen. Maararamat tayo pay daytoy, baba niti pananglukat kadagiti modern devices, ken mang panaknak kadagiti pakabigbigan para iti legal ken government documents. Mangrugi mabukol ti fingerprint ti maysa a tao, baba niti random a panakaipunipon ti genetics ken physical forces, iti tiyan ti maysa nga ina iti may kainnem a bulan ti panagsikog na. Dagiti fingerprints tayo, kat adaan iti babasit a radius a makatulong tapno maigaman tayo ti maysa a banag. Ken marik na tayo daytoy, no nalamuyot, nakarsang, natangken, nalukneng, nagalis, nasugpat, ken dumapay a paset ti sense of touch. Apaman anaan-anay a nabukol ti fingerprint tayo, agtalinaed daytoy, ken saan nga agbaliw pay iti unos ti panaggan tayo, uray no masugatan wenno mapasaran ti panakauram na, ken anyaman nga skin diseases, mabukol tulat ta iti anyaman awagas. Ti ridges ti fingerprints ket magudwa iti upat, a maawagan kas arches, loops, whorls, ken dumapay a shapes. Iti taon 1858 ni William James Herschel, may sa British administrator, ti umunaan ang usar iti fingerprints ijay India, tapno malappadan ti fraud kadagiti kontrata. Taon 1877, umunaan na imbento ti proseso ti panagstamp iti fingerprint iti papel, babaan iti ink nga inimbento ni Dr. Henry Folds. 1892, pinanaknakan ni Sir Francis Galton adagiti fingerprints ket saan ang mabaliwan iti entero a panagbiag kas ebidensya kadagiti mummies iti Egypt. Taon 1893, nang bukolmat ni Edward Henry iti Henry Classification System nga impateng na ati fingerprints ket mabalin ang masigasigay iti 8 a grupo ken patyan na nga amin aramay ket mangporma iti kompleto a units. Iti kapada a panahon na aramat ti fingerprints a nakatulong iti panakasurbar dagiti kaso. Patyan dagiti eksperto a mabalin nga adda ti agpada a fingerprint ti duwa a tao. No ti populasyon ti tao iti lubong ket dumanon iti 67 bilyon. Sipud 2000 aging gaita, remang ay ti digital at teknolohiya, gaputan na adaanan iti fingerprint scanner, ang nagbalin agaganga iti inaldaw a seguridad, kadagiti smartphones, laptop, online banking ken payment authentication, passport, ken ti attendance dagiti mangmangged iti trabaho. Isu a kakailyan, dagiti fingerprints tayo ket kangrunaan a personal a pakabigbigan tayo, isu a protektaran tayo dagiti biometric information tayo, babaan iti panangusar kadagiti mapagtalkan nga alikaman, ken liklikan ti de-otorisado a panagrehistro iti fingerprint, ta saan a mabaliwan ti biometric data, akas iti password. Kangrunaan iti amin, ay wanan ti ramay, tapos si bubukal, a maaramat iti anyaman a pagsayaatan. Saan nga aramatan iti pagbasulan. Ita, amuyon, baro nga aldaw, baro nga adal.